Siaosi Faletolu.
Hallelujah.
mo lang hinga ya di makaileo. Orang orang pa pangargi ay sa ipo imali ko ngarbi na paisi. Ya ay lo yung ngarse, ya nga kay ko mo pamamo. Yung balo lo si sa po pamabang. Ya ay si maya nga si pamabay yo lako. Ya makuha ko ilong sa ini. Wow ko sa ngiga. Ako ko payu ko na yung murmuri. Sabi kaya lang sumasakit so yun. Kailangan kayo na i-pitaray mo yay. Muli yan ang subscribe ko ay ang sa iPhone na peskison na nanin kaya. Kailangan. Yep. Bawal malo si Chino ng bako pa, sino matunga ka. Pamilya ko, may ay, may nulatuwa nga rin, yung suwa ka suwa, bet! Nakukulong mo lang bagay. Nakukulong mo lang bagay. O, dyan! Pamamay marami. Pamamay marami. Nakulong sa pool mo. Nakulong mo. Yes.
Aso ole Aso Suailua Faletolu Hey tami ole tami wa manhinginoy bata
Soa e pe alela Sinomia tua io fonina Kau tua tu lealafa Temoni e la utau tonga Fau tua tu lealofa Temoni e la utau tonga Faasila Se filisa la fimaitino e le pongisa Wama vaia ile alofa Se filisa la fimaitino e le pongisa Wama vaia ile alofa Se fala no ai maloi manza Uala e tau ai whano noanga Ia puna e pele alofa e lo tawa Mafusia e taua Ia puna e pele Mafusia e taua Aso fia Aso foi a fanua Heia to me ata Ole tami wa manhingi noi bata
wai uile tangi utilelo aina lutani lene manuela malanga fatasi malumali sefilo Suele moana saidi le pau saidi le pofa kali kaliao kafia falongo absoleo Kino fumo mama fupau ngeyo langa ele kumau mama hope anga kama fuka yo le fava pau moi malai kuma mau moi mikinga fa wa o mai lo boki au ngalo sa fumala au be ya so wakali o atso foi wakali au yo eleli o ele kalima o le pule o atso markanga ka fo o atso markanga ka mo lo foi manga peka le kai mi langa pala au moka ko wanga solo foi au le langi o ko ma foi makali wa lui foi le lai le sami awe kuma mau i ka nge wa sau le musu wa ya bela bele Patalo ka atu le dei tai hau i suafa man malo. Molo tātou o li o Yesu Keriso. Te tālo atu ma le nganga whaaloalo le nei tai hau. Se o tātou tutu lai. Ai sei moli mai le sao lana o wauna. Mal whaaloalo. E o tie Fea o iai no tui, uma maue. Fea o iai no matu maue. O Tailevai Siaosi. O au nei o le taituku mo le oa. O le whātua mai i a te ama. E o I lawa I na otu o ia. Ai ora lava. Samata ora mo e fatto mai piaccia e le ci la vai o le fa e mi hai te no fuai o le tua o le fa ba rea o io la poi a o le fa ba o le ali ro mala mala paia paro por tanto ai era sei o che te o le rio e maroso io ora o che macate ai ai ya va che te la vale lì o va una fa come il neo o gas o le rio e maroso in mano per tavoia
na whātua tua o tono i ai te ia. O nā o mau ai reo e so sānu. O rea kia ai e koto. Pau tiki i atu i a te ia i la. Na tumai i tai kai. Rea o atuka i la o ngari sā o la tai ya tai mire nei o tātou tāpuinga malau tuai mamalu o tātou ainga wo mai masani we fia moli se laula au o se mea nofa i le tama i o le avanole nei o le tātou tāpuinga mo le wha moe Ai ngai o le tua o mai ama le loto e tasi mai ama le nganga e tasi tātou te tāpua i atu i le tua ia la langa i le li i le lalolangi uma ia o tau au na atu i le li i ma le fia o mai o tau i o na luma ma le alanga fia ia o tau i loa o le li o ia o le tua o ia na whaia i tātou o whai i tātou mona, o lona nuu i tātou, o le lafu mā moe ua ia whangaina. Amen.
mātou le nei tai au lo mātou tua. Sei papa te soina le tāpua inga wā to e sauninga o seo mātou ta mā. Sei whāuina i mātou tai tuatasi. Ina ia mātou whaia le tāpua inga i a te oe i le nganga atoa ma le whaamao ni lava. Yesu ke riso whaola wa ole matatalo atuai. Amen. Amen. O le a tātou vi le vi inga ua saunia na leo whaipese. saunia le sunga ya William atatu tam sanga de taya
lei la o e o mātua. Lo lei te wā wai ni ta e o mātua. Tua tausiola, pule ao lava lawa fionga I lunga a toa malalo nei. Mai ane mamanu do mata sau poto le fofuanga pa ia le ie. Fa pena foi le soifua ma le ola lau whanau. We taitonu fa tua ia te oelo matu tama. I ia lava oe whavavau lau. O aso taunga le muai. O aso fo i le taunga le muai le suisue inga o. Le nā tūra o soifuanga le ie. I te iane o oe o lo mātua tua, tū mau pea lo alofa. O ana nafi, o le aso, ma o le o tulawa le whavavau. Mātou poto fia. I le neta e ao fou le ie. Le au whai ngaruenga tutofi. Ta māma tina mālo mani mālo e na muai malai. To ina whaatonu a meise o a inga ngalua. Paolo ma so whaman marunga. Ke o mātou whemori mawai whaatasi malawa fionga le ie. I le soifua au na o Suailua o Tailevai Siaosi. O e whamana waina anu au le ie. Ia lava oe lona soifua au. Whaftai alofa, whaftai angalei. Whaftai ta leni maa waa. O au mea alofa na fua ina ia te ia, na ia tau ale nei lalolangi. Wa e maa lo lo alofa tu noa. Whaftai tele lo mātua tua. Whaftai I lo wanganga pa ia. O le nganga e fisosoani, o le nganga e wha mawhanawhana. O le nganga e wha maise ina o mātou loto whaingata. A wā lava le ti ngā o le oti. Whaftai mea malava le li ie. Manuia I mātou malava. O au loa I mātou mani mala mani pupua ngā. Ui lava le lofi ai o le mātou watu nuu o le wha mai. Mai se foi o tele o wha fita uli e whiruti ai nā ilo mātou wola. Ia o le neita hao vi ia lava oe o longo lei le tala o le tala le fia mātou whemori mawai lo wolofa tū noa. Fo ia tu lava le vi inga ia te oe lo mātou atua e whavavau. Au tai mea malava. O lo le tu la fo ina o lo mātou wola o lau whasoa pa ia I me tausi le mātou wola le tino. Le mafau o siri au mea alofa le mātou wola whale anganga. Whaftai tele lo mātou. Whaftai siri taulanga saunia e lo walpele o Yesu Keriso. No fua atoa mai elo soifua atoa se e langa ina lo mātou to ila lo popo le angsa. A vea lavai mātou tangata o whaea ina mwhaola ina. Ina o mātou whatua tua mataritonu I le whaola tanga o e saunia le rii. Ia tu mau ia te oe le vi inga. Whaavavaula. Ia whamangalo I mātou le rii. O e sida fia mea malava, e o lava I mawhauwhaunga lilo I o mātou loto le rii. Ta malo whae whamole whamangalo I mātou. A mangalo hoi lau au auna. Foi in fale tonu o ani se ia o le atua oe o le sida fia loto. Ale talo ma le loto ba walalo a vea le taulanga tu tasin saunia lo walpele o Yesu Keriso. Toto ta ua na malingi mai le sa tauro. E lava lea mo le mātou whamangano. Ia alfa mai le tamalo whae mātou tāpua inga nei le rii. A mole se e tō manu. Sa whaoti mai au whamnianga le soifua lau le tino le mawhau. Siri le mātou wola whale anganga o lau fina ngalo lea mo le mātou wola. Sanga upupuina I pēr I mātou. Iau penga whale anganga. Mwhai e mātou o na mātou tau atu le tele o whao so songa.
mai se foi o le malanga le maliu ma le oti le li e fa ma fana ina fa mai se ma to do lo fatuno nga lei foi lau au auna se upu foi la ma to fe mori ma wa yai ine nei tau ya ave la valea ma wala mai o lo wanganga fa ma fana sufi fa ma ite o ma to loto mati ai lo ma to wola fa fatu tu a le vi inga e fo ia tu lava ia te oe lo mato leo singa taulanga la fa nau de yaso ye lo fa ma ye fa pa ia fa manuia me o malava fa ia me uma malot fa tua o si taulanga ia te oe lo mato tua fa va no ni sia mato tal ata si male te lo mananga lilo yo mato loto ya vale tamalo fa mole ye lo fa metalia mato te fita talo foli talo na e ao atu lo so na fa pe atu lo mato ta mai o le lang ia pa ia lo suafa ia o mai lo malo ia faia lo fina ngalo le la lo langi pe yo na faia le lang e fo ai mai ia te mato le aso nei a mato me ai e te tau ma le aso ia e fa ma ngalo ia te mato ia mato wang sal pe yo mato fo yo na mato fa ma ngalo ina atu ye wanga le anga mai ya te mato awa fo ye ta ina i mato fa so ai la vea ya i mato wa e o maleman a to amen amen Vinga i lua se lau fitus fulmariva lua se lau fitus fulmariva vinga o le tua o le tātou toi pese ai Yes.
luas ful mal fitu te fai tawina nai fo yupu e whapea o le li o lo malama ia ma lo wola tanga o i ase o te fefe iai o le li o le malosi o lo wola o te matau ea i a te ai si tau mai a te au tangata mi o leanga ina ia ai lo tino o e sawa mai e ita mai i a te au no tau suai leo i la tau ma la tau pa u no i lava ina tola wapi se tu tau a e tau ma e le fefe ai lo loto e ui ina si itia se tau a i a te au o te loto tele lava i lea mea tusi mai le whenga inga fōu tusi a roma lo mtau pue valu ta whai tawina pue tolus ful malitas whangata mai li tolus ful malima le nei sa tātou upu i nei mea a whai wa au mai tātou le atua o ai se whaasanga tau mai i tātou o ai se na te whaate se ina mai i tātou i le alofo ke riso o le pōpua ngā ea po le atua tu vale po le saua po le onge po le lava po le pangatia po le pelu talo lava i le nganga o le atua wha malama ma wha pupula wha manino i loto ma whina ngalo ana fionga whaitawina i le whenga inga tuai a toa ma le whenga inga fōu ma i tu mau lava i ata ia le vi inga ma le wha manu nei e wha vavau lava amen te manatu o le avanoa tāua o le nei o le tāpua inga tuina atua i le avanoa i le tina ia Elisapeta whai eisa mō li mau wā le amatanga se ia o mai le whai unga le la maftanga mai le tamā ia Suailua Tailevai Siaosi Siaosi Faletolu mo whamana vaina i le atua na whiau mana ngā luenga mo le avanoa nei mō le tina ia Elisapeta se mua na o foro fasu fatalo fasu mo wanga le yasu mo fafta yasu pa ia mal mamalu fia man yasu ona o yasu ma vai mal mal ne ainga fafta tel pa ia o le au whenga luenga pātai sumai sunga te tai sana leu fatua ele tau pamtalaina au ngā luenga ma leu alofu mamande mea uma wa silafia ele atua i whale mai o le isi whale mai o mea uma e mate iai e te leo misi lava i mea uma. O si whasi mea ai, o le anganga o fo atu, si la fia mea uma. Na sunga tu moso, Susana, o te le tau whaailoa foi, lo o ruanga le lei, o hua o le tamafa le anganga o le nunei sa foi. Mea uma lava, si la fia ele atua, te le tau whaailoa. Sunga e whainga luenga pai ale tua mo la tupatua whaftai sumai nei te maa malolo ma nei tina malolo la tona mua i malai i alo whatele atu mo tau ma ia iai le anga lei o le tua nei la vasu na o tam whai lava ina ia o ma o se malosi se ima whai ai o na o whai loa
ma o tau atu. Ia le mamastanga ma ne tama. A o tau tala nei aso, e umi aso tau tala. E angai tau ko i una te le, ma o mil, tau tala nei aso mo tama e ainga. E tau ona o a mata mai tai min manu ko ai male tama nei. Ia sola vai ai sa po e mautu lai ta sinu. Sa lolo a ia fai fe au ma a onga sai lo te maiti ai loa ai ele sinu te maiti o le sinu ai peta iane ua ova ai no ua o sa ova onga i le a onga i no ftu mau a teina i fale ula e le a onga le no ftu mau e fatoa o mai lava pea umale pea o tau sanga i malolo ai le a onga o te saula fale voli i tafta falfale o mato fefe au ma sani lana o sawa o nufo ai ma ova ai ai tangatal nei ele se tangatal no ova ai mua ai a sa po e mautu lai lai no ova ai ai le o na winga e ese alang tautala whalongo e ese lana tautala e ese ana hanga be e fia tama au tu be foi lele a tautala ui ai malos ilo whamtala ino nei mea o te whamtala ino o na winga leo te au mai ai o langona mo manatu o ia o le toa o ia o le toa o ia foi o tangata lo tua lofa so se mea e fai fe au o le tamanei o tau le loa fa au wina o na langona e fai ngata tele tai mina manu fuai o le tai mila le na o whamtala ina no wa aia ia o a una whanofo le voli na tai ale o whatawhai mai o taftafa tilo ala ia pe uma e fia sau ia te au te lema na oi le angalo te whaalongo e lang tautala e pe whamawalunga pe fia tama au tu i le ato anga o le taimi mi na wheo ai ai ma le o le aonga no wa le aonga i le siasu ai ma to wo fatasi le lo pas ma to no fo ai fatali te mi wa rutanga sai el me aonga ai e tango mai se lo peni o fiu fe me lo peni e mus lo peni ana na alua mai to ma to wo mai le to ya la o va ai ai sapo nei fe lo ai mal ki kala kung ai ta solo i me mano fo solo ai ti lo mai po fer me lo te alu ai walu la yo faleo le uso fo ya el no ale fine o ai mata o ina o te fa mau tu ai o ina fo i fa mau tu e mar ki kala ia ole ma fo angala na lion ma o umi ona ma fe wa i wa umara wa o fo maliu fo si o te ma wa fale su enga muli ele se me atato na maua ona wa esel mele wa alu e lo ma fo fa maliu fo si o te ma ele se to su e se a onga moa ia ole ala na ma no fo lo ma le te ma fai poi na lo le ma wa ele fai se au se ana isalani misile ia siasa ma talele to sanga ele aso luas fulo novema ele to sanga ta si iva fituono to sanga nan fai poi na ai ma ua ole to sanga foi na tele lo o ngalo ya se o ngalo si fe au ko ma ya se ia ele aso na ave ai o ia fai la un tala lei ia o fai la un le tala lei ia le na i ule le ia la na fai la un na samilon tus pasivo wa fitus fulon tau sanga ile mama stanga martamane ile fai ngo fie be yo no fam talaina ile amasang e eselanga lana ngana ti falungo ia e mawalungo a o fam talaina wo fai atu o tangata ne yo o tangata toa tele le loto tele le fatu so se mea
E tele ang taleni pe on whamtalaina mwhalongolongoina nafi. O le taleni le na whamanui ai le au na le tuspaia. O le 5 taleni. O le 2 ma le tolu. Sa whamaoni ai. A o taleni al te malne. Stili atu. Te le ion taleni. Tau le iloa whamatala. Ata alo le boli. E masu ata alo le boli. Ata alo kikiti. Ia o tasina o tupe sa maua. Ele maha ainga i temi. Kisi masi pia whaitalo. Ia ona e sawa ia whai mai ia o le leia. Ia leilang tui. Leilang spaika. Ia leilang talipolo. Ia nale ia a. E pawal mena na ulangona ina. Mua o fia ai. O le ema wai maha tupe. O ia o se. Na malaa fia tapiano. Le tapiano lea. Alfa mau manga. Wa le mau manga. Alu whangoto i tai, whangoto i tai loloto le whangoto se me papa. E sau lava ia whai le umu. Whawela ai al whaivalea ma le umu lea. Alu oso al pasi alu whale ula ili. Ma foi leo paulo i eliko. La whai ana onga. E whai lava ia lana ia. Ia na ia me alua ia e sue. Ia le mea le manao ai. A manao se mea. E manao lava i whataunu. Ia lea nei ulele ia lana onga. Sa whai pese. O ia foi sa whai pese al mato au lotu. Ka pēnā foi le mao i whafo i New Zealand. Ia na mawasu roa whai pese. O te wato tau le ainu si au lotu lea. Ai o le mato pese mua mua le me. O ko kele ia. La tau fia mai pese. Ona tā leni nā leo te whamtala ina. Le whamatala i stangata. Ai le iwa ai. Ai o te whamtala ina. Le au hau le mati mafuta. O le whoi o le yasto ina. A whamatala fole toi ina i ana la unga whasamoa i New Zealand. Ia o ia ai whaia mea a le mato sinoti e la unga. Na te talia foi nai meo mato whilaunga ina. Ia ai le o maa uan tangata atuno sa anu fumau. E nā na maa watua, ia maua fosi nā tālen. Te le wā alofangia, ia o ia e whaiwhi au, o o tangata ungo sa, ia lotu. Ia alofangia lama ia, i ona winga ia. O le tele i ona tālen, o i o le whaila ungo tāla lelei, o i o le tā pese, o i o le whai pese, o ia fo i le whaila unga i mea umalau. Lana tālen ina, ai, peo nou, Pamtala ina ia walawa ia mea me siru o tau silafia. Ia ele tau whailua ina fo, ia o fo i tono le tatou nu. Ia ele a mea leina te whaia. Ele o sona whiawi ia, po sona awana ia tāleni. E mauailo na ia lo tutoa, ma le whamahaoni. Tono whai o le matou e kālesia nei. A whai mpe a peo le la whono le mato e kalesia se masam tā upu se me taun whai. E whalongolongo e nofonofo e whalongolongo i a whengongo. Ma au. Po ai e mua. Po ai se le a mua e tali te whai au. E a mata mai e le mato talanoanga. Ai nofonofo ai whalongolongo po wheo te tau wita fo i ai le staim. E nofonofo. A o ia tauna mua e. E whaalin tā upulea. Ai o tasi nā tāling e a mia maulalo, e loto maulalo. O mea uma ia mate whewa ai e le whale mai, po wheme mate o e mai wai. Toi titi a maa a inga i whale mai aso umu, po tasi, ma pia. E mai loa maa olo i whale mai. Ia e le te son tau tala, a whaisita mai titi, ka mole a se o atali i fo iti e alofa mai. Whaamole mole a se o uso foi, whaamole mole se o tō whine foi, o lana ngana na tau tala ai, bea ma whio ai, tō se mea, be ma te o foi a pia ai, e se me whale tonu o lanta, vale a le se whaia, e whaamole mole a se o tali, be ma whai ana e whai e wholata, vale ai te tongi oi, wale mea nai o mai matupe, mea ia ma te whio ai ai, o na winga whaali whai nā, e alofangia ai o ia, e tangata. Ia, nei te iwa umi, a leo te whai atu. E 5 tāleni tā ora tu spaian whamanui ai e tua. A o le aso lulu, o le aso fua, o le masina lama nei. O nga le asa ita le aso, na umailo na ola.
Ia, aso sepulu ono. Nama, o le vai aso la valina te ia iwa. Whangwhangu mai ase au. Ko wata pena na mea. No vai asu le po ana mea. Vai mai, oi, e te lei loa au mea. Taun ta pena au mea. Awa umana uloa, le winga le upulea e ta pena na mea. Susa o le maile na muli nei. Ko e se le vainga ia se ia. Ko e se foi ana anga mana mio. No tango tu ia le fala awa ia inu. No li diu mai la ia le su e vatu le puvai. Te li wasua umana na lamu vane le malmalu le tua. O inana o tilo ia. Ko e se ana, ko e se lia pe wasau le hangala na makau fau. Maso tili loa ia pia al falmai, maso asu loa uma, maso tuulo maso ai mai vai ngale maso o. Ma o maso tam ngungu sa va ia matausi. Ile po la vale ile aso la vale na uma ina uma na fang o sa tamano tali ma ina foi lunga e mate stango fi e fata ele wale ia ia pai palmia tonu ale mate no foi. O mea la watu, ele me fai nguna feli wai. E fai ia. Wa lole wa poswo o la lole ta oso. No tamo e mai lole e talane a ma ua ia fo mai. Pa mon pe ina to tama se sonia. Si tama sai mia no o mai ai ile fo mai o to li wa tu wa uma le ola. Wa fai mai ngungu o a wa tang Siaosia i o ti o ha no fai atu le yangu o ia le na no fu a wa u le na alu a wa mamulu e se le me maleisu le ia ni ngalu e na mamulu al me na maleisu umalo maleola o to ino wa le val sa uni na o le nei mai sa fe ngai mal to ino ta tonu ayo sila fia no nei o se mai fenta o le fenta o le mai ele fai no famasala ina ni si me o alfanta tele mai e mai ia ai tinga ina soi ma o mele ai a ma o fale mai o te sangi si taimi i po ma o ele so malo longa o a foi o le o sanga sai malo lo ina le te la mona foi lo vai mo lo le lava o fia mo se malo longo wala au I tele wasu ai fatinga ina lava e o ai le ili e feli wai e fafangu lava taita e o ile e wai tele masini al fa mai sa fa masini ale umia e vai asu ona fa ma be sen mele ale umia al fa mai sa wa ve me o ta musu wai ta se al fa mai ai e fai mai asa tu lunga alu ona winga e leo se fatinga ina wa a le fainga ta o ma e tinga e malosi o tinga le ale non fa peana sala a pena fo ma tu fale ia e ai longa aiwa wa mapu talinga po uma e la va ia ma fata yo tinga ina le mai le mai lo fenga mai ia tele po salo ai le sua alofa mai avatu ia lo na ola o le lava o le ala na emi na wa uma le ola to ina nei o te le la longona se lo te whano noa a o ua lofa anga mo ia e le tai ona ona o le nei ta maa le maa mastang e moni lava e sa wā mai e ona winga whapena ai lo to alofa ia te au o le tele whai o mea o te whai ai e na whanofo ale te tala ai tele ai o tala ina ua uma wana tu ua le pia ma mea uma whapena ia ele I sui te leel sui o lona olang pei ona o whamtala ina o tala no asu I ona winga ea e mo I lava o na winga sa iai le amasanga o ma malonofo ia o tangata toa le lotu no fai atu ia I le si asu ai wa mi mista o tango fai la tala o fai tato a inga o ete milionea ai fai mai atiau te le milionea ni tupe mani mea au te milionea le lotu alofa e alo lofa o matangata ia o lo ulotu alofa
o lo wa lofa I fai au ia no fai sa o le so ina ia e pe o se fa matalanga pu le wa ta ma fai e tipi atu le ai le ai se me o lilo se fanga le tua lo o tau pa ia ma lo o tau malu o tatonu te lo tamaiti fe wai e wa nga unga o le wala au mai o le oso le mai wala au tau ina so se tamaiti te wala au le ingo mo e atu tu ile tua min mili le tua lo mi vai ai mai se lava o se si tu la fale le o Suailua si fima se an whanau ia Suailua ia ele ai se tong tangata na le atua se le fia mea uma I tatou mafutanga I pe o nau o tatou iai o le awhainga luenga foi o tangata o e whiwai e afe mai tu iai tu pe le alolofa ia whaftai te le la le ai se sawi o ia se au ma se o maa inga na o le atua e tongi atu na toi fōa ia tu mea ua whaanganga ia ona o ia alofa mai le atua ia en whamanianga au whinga luenga ina yaso ia utupupuina mai le langi so uto manuia a waso to fa e whaielenga luenga lo whenga iai ia whapena foi na tama malolo ma na tina malolo ia iai pelma whanwhana le tua ia lau nuu ta pāu mainga whapea foi lo to Faletolu ia atonu lo to malamalama le to ina foi tainga tatonu e ala na le tele o ia ina ia poto maua lo na nganga ia uto pulpulu lima ma ia uto tang fi fai le tatonu fai tatonu ia lo na nganga na ia fa tele la vale ia ai se upo wale ta ua foi ia ua ngalo foi mea ia te ia ona ua o whalongo ina foi ua le fitau I whalongo ia ai te walau atu si o wainga si o whanau e o mai e usul mātou pese ia mātou te awalo whai mo mātou whamawai ai I si o mātou ainga ia ua a mia le tua tuinunga wa wawe taimi
Ia wei whalongo mai leo lau whanau e se mimisa ai. Ia alo mato sa we asia o mato mai. Ia manuia lava nei aso. Ha? Kalau lepas nol ni mau ketua tu ina katun, apa sah calon bayar son nafi, ya, termin ni yo ina tua yang tu susana, ilang mau fo yo, mau fo le mah cang amal cama, ya itu tu nol ni ya fianga. Sungai le cai le sauninga mo lo wa noa ia e lo folo fam fa feilo ia tu le pa ia male maluta we el tato tapua inga le sua fam malu Yesu Keriso le ao le kalesia ao le fo ye o le ola o lo ia tato o pa ia mama malu le nei ta e ao le ale o Yesu tautalanga ne ile o ia ia ona vele a malape ule au auna ai ule avanoa ua maua ia ole a fai eisina tala e tu sai fo imale tama ia Suailua a wa lo uola wa ia Keriso lea a lo uoti o lo manuia lea
o le fe'au lea o lo momoli mai ata ia e tau tatagatanga'i mai ai ia ma o le talitonuga na o Suailua o ia o le auau na le atua o le mea alofa le atua ia peta ma le whanau ma le ainga o le ekalesia ma le nuu o sapoe ua tolu sefulufitu nei tausaga o galulue i sapoe o le tolu sefulufitu foʻi na o tausaga o mafuta ma feiloaʻi ma Suailua ma peta ma le toʻatele o le tatou nuu mo le silafia o le matou aulotu ua leai manisi na matou osi feagaiga o le vaega lea matou te galulue ma mafuta le taimi nei le au faatigaulu ia o le au vaega ia sa i laloi i taʻitaʻiga leaga Suailua i aso ia e ingu mai ar kaeao e poa o ingu ma fewa i solo aso le pongi sao sa po le meo le ulu ia e usu mai ai lesi piko pe ele io o ele tala le lei o leo te vava ai atu o le ala la mai le sunga ia tama pensione ia sima mau o ia le sa ma maua mai nei sa po ia male tama matua ia taina i utulai lai ia fato ata unu mai na taina ai le ileva ai tu o lo maftanga ma le sunga ia sima mau o le tau nu mai sa po o le fainga tai o nei nu mautulai lai fai o le fe ai ngai e kau le po wa ki le anga kau le pongi sai le kele o le ulu pongi sai le ise pawa ia o sawa o fangoa o sa po e le ise pawa e lo ke sa mai sava ia o so sava ile pawa ai fai mai fo yo pia le lei uma mea uma ia o le olanga lana sa o lai sa po e ta ia tangata le Suailua o Suailua o le mafana ia le matou maftanga Suailua mpeta o le tele ia o mea alofa le atua i le nei tama mai lava i lona malosi o talavou i le fatoa taunu mai i o lava ina matua o mea alofa na faa mea alofa ina i le atua ma le ano ai o ana ona anga waa ma ana tāleni o se tangata o le ngata i fale e fafanga ma o e Suailua i a kikele o ula, o paa, o faisua so se mea ka ke manga o mai ai le niai koe inga a o talavou e tali ale manao e sa o le lei ale mo li maua peta e le whaapito i lana whaifeau e le whaapito fo ia maua e tutu sala na tausinga i lana whaifeau ma maua o le fo ia isi tama matina matutu o le tatou nuu nei o lo whaia pēl na ngaluenga ai longa o whai se kangaka e whakasa ia awa fo ele au kingifu ia o la mai ngei le mau te mafuta ia le whaki ngā ulu mai ai o mai kaimi ngei whaki ngā ulu ai o le tamaya Suailua tasi lea tama sa matua ma losilo na whaasoa mai le whaamau popoina o tupulanga talavou sa po e mautulai lai le mea lea le whai nai e o ai tālonga e taua iala atou ai o le matou galuega lea sa galulue ai masunga i faafeagainga e faraima ma taina ia o Suailua ia ma le vaega matutua i lenā taimi o le faamaupopoina o tupulaga talavou ia ona faavae loa lea o le matou au talavou so o faatasi po le au talavou tuu faatasi matai o mareko luka ioane o igoaga o teams po o vaega au talavou e faafetufa ia i le e faakasā ma le mea tisi o le manaia ia o le matou o taaloga o asiasiga o le atiaeina o aiga i maumaga ma mea uma faapena faaleleia o aiga ia faatasi ai ma le soifua faaleagaga po le ola faaleagaga o tupulaga talavou e ala ia matou lotu tuu faatasi ua matou mafutaga e tuu faatasi vaega ia e vaevae ai ia mafai ia latou faevangelia o se mafutaga e ese le manaia na sulu ia ai sa po e le malamalama ia ai te lē i o le lagolago a Suailua o latou malolosi ia o lima o ge'emia o le au vaega uma lai utu laelae
ua le maua outou ai lai silafia i le atua o le tāleni tapiano suailua e sele manaia suailua sa o ina tātālo ua talii matua faatoʻaono tausaga usau afai a o le kakalo ua kali ia ka se pese alo ua kali ia pese muamua ne mia na tai i le falesa metisi na fai na o atu lava suailua po le a se manatu pe tale pese muamua alo ua talii i le matou falesa pe tai nei le metisi pauala ukala o le mea agaʻoga ai ka ai e le faapea o le mekisi e le o se loku a le fakasao se loku ia sa tatala i nei le talaau a loo atalii laua lelei ai ala gakalaau gakolo gaoga loo atalii o nota ia ga loo faiaku a mea silaga ua iloa goka maki o le piago sau ka mai le pese lea ia ga le usu aku a le faki ma ka mai ia e polofesa foi i le fuluka ia ae sa a'o lelei e suailua lana nota ai longa o koe mwhainga ngoka laua lelei lang kapiango. O suailua e sele lima foa sa o lelei peta. O le mativa lava ai e sele lima anga lelei o suailua. Lima anga lelei le ngaluenga, lima anga lelei so si tangata. Yo o le mai se ale au whainga luenga. E sele tali mana o pe a mana o miala na fisosoani. Ia ua avea lava le mawhanawhana le mawhtanga. Ia ua sili atu na tele meo te mana o ia suailua ma peta ilo le mātou lava au lotu. Ai whaatino latu lava, whaatino atu lava. O se tangata e la lata i aitu pulanga wai, e fia e whaamau popo tu pulanga. E loto mama. Ke le i whaalongo au mui me so olua tangata i atea. Vanga nani ta maiti ua malu a. Ia masoonga ola le ma fau a wai manga o ka umai. Te le i whaalongo a le au maliuso a ilua, le i whaaleanga mai lawa so olua tangata. O le tangata i loto mama, whaafitai le ali ia mea alofa, ua ia tuina i le neita maa. Ia le au tato whaalongo ma whaafonga le moli mawal tina, e tangi le au, tangi le po ona na o ia na tausia le ngase o le tama. Ia o le uai mai oka se kouko akele, yang kou pese aku ingei. Sa taona o mai e sosoani le tina, ia e so ia. E ese fo ilangona, whaamatua ia alofa. E alofa lava e su ele lumanai o outou ina ia manuia outou lumanai. Ia ai ngalo le mea pito sili lava nta ua leo langa le tamaititi o le tausi matua. E le sili fuarava le poto le lalolangi e te maua. Pea e ola e tausi lo matua. Ia e whaafitai le atua ona o le neita maa. Ma winga le lei sa whaalia i lona soifuanga. A tonu o nafo iai ni ona vaivainga ma ni ona whaale e tonu. Ne mea lava lea na o mai o maa losi ai sua i lua le pia. Kusa e peo na sauno le faltua ia peta. E fai vai le moana i le loloto. Ia whakau ngā leo longa maa losi ngai ai pia ma whaamalia i loto tamaiti. Ia e peita i ane ina ua avea matangata matua. Ia na te le lava suinga. Ia e maise ai o na ngawaa ma le whao ngā ina e le atua e ala i tō whinga le ka le sia. O le mea sili le amalta ua. E le lei lava le wala au mai le matai a olo e ngalue mo ia. O le whaafitai lea i ala ua, whaafitai tele le lua ngale lei ma le lua lofa fo ia i maa ua, tātou maafitanga. Ua whaapito lava se tala mo i la ua nei, ia ona o le aso fia o le tamai a Suailua. Ai le opo lava se lilo le sila whanga le atua le pa ia o le tātou nuu. Ma outou uma o tātou maafuta pea, ma ngā lulu e pea, ma lolofa mai. O te whaafitai le sunga taitai molo ua wanoa wha auro. Ua mwhai e ona tūla i e whaise tala. Ia e tūsai o le mawhitanga malitama nei. Ia ma mo ngā lofa fo ia o pea ona whaailoa. Ia winga le lei. Ia sa mafuta ai malitama nei. E ese le whai whanau.
e mimita i lana whanau. E whaitua fine, e alofa i ona tua whawhine. Malona uso. E kauloa ka le vai, whapea loa Suailua, se a kau se pepelo ngu me la kasi ma se ngunguku ele maua ka le vai. E whai ana tala ia Tailevai, ai alofa lava i lona uso. Ia e whaamaoni fo ilona alofa ia peta. Peta ia e lo tutele e alofa whaamaoni Suailua ia oe. Lea lava ua iu le lua mafutanga whaafutai le atua le maalosi na avatu ia te oe le tina ia e tausia ile tama ia mai se fo i lato umasafi soasoani ia te o lua a ofea ngai ma mafutianga. Ia ne itele na wase whaamatalanga ia whaamanuia tele le atua i o tātou mātua pensione ua wawa ai atu o moli mawina le nei aso matango fie le aso fia o le au na le atua. Whaamanuia le atua le pa ia o le tātou nuu ia mai se fo i o a inga ia o le lopa le ale kau le kako ngu ma inga wa sapo e a mautu lai. Ia masalani ia iai le anga le leo le atua na i o tātou a inga asiasi mai ia iai le alofa ma le anga le leo le atua i suinga le tau ma ua se malo si whafowina a wā li tau tali watu ia tunu o lo nonofo mauai. Ia whaamanuia tele le atua i lau sunga taitai whaftai tele mo lo ua wanoa ia e maise o lo awalo ia anga le leile atua i le nei aso ia lo fangia fo ile tina ia peta mas whanau ia manuia lau malanga Suailua au ifo umakakal mako au loku lai o ia malo fatu iai o lea lava e feola ai se iusula upese ua ta ua mai le malo ua matango fie na ua malo na lele etuma u e fia mai mo mai ai ua fa mama fa mama in la to e sawatu ia i uate amame atinga e fia mai moa ia manuia tele toi tai me sauninga le tātou tama manuia le nei aso whaafutai. Ia te au le awa ma le whaaloalo e sori tui nai, pa ia mawalungo le nei, tai au. Whaaturo watu i lau sunga taitai, lau sunga te simitanga luenga. Ia, whaaturo o fwoi lau sunga te ni whaatonu. Ia, a misa fwoi sunga te simitanga luenga, sunga ia niamu, ia misa fwoi sunga ia sawe. Pa ia mawalunga wā, eo whai ngā luenga te tofi e le tua. Ia, i pata whaitaulanga i fia o mwhai o tātou mafu te nei tai au. Pāturo fwoi pa ia mawalunga o sarantoa, malo samalau. Tia ma te whungawhale, ia malu whale ono, malu whale tolu. Le whangalu ina fwoi pa ia wasa, whinunu i wao, ma le nātou tama. Ia talenga i le ngoa mtua, ma manu ia sātai le awa, ma le fwoi ala. Le ala o lo tūlai, e whai ia o masui o le nei nuk. E whai se mōni mau e tusa ma le mawhitanga ma le nei tama leo o mala au iei le tua. Ia o le o Suailua po le tōwhai a Tailevai. O ia lea sa whaamatua i tumu le a whioanga. Toi pauleo le toi tangata o te toi mai leo ngata pulanga o mato iai. So se mea lava e tā lolo iei le nuu nei ma le a whioanga nei. Po whea lava i ei whi launga
o whaatau e whai o lu. E lolo lava le langona, ma lafo le whaaloalo le talenga ia Suailua po le talenga ia Tailevai. O no ia o stangata mutua. O le se ei mai o talenga ia Suailua le tofi o lu. Ia ina o toi taliu mai lana whai ngā malanga mai atunu e maoli tele o tau sanga. Tau i taunu mai o Suailua, ai whai rol whiwhiringa ina o sui le tofi mai utulai i sa poe. Ia na malolo umai mātou nei o e walewa na amel mātou whaaloalo e toi ina lea o mutua. Ia lea lama na se ei mai wa lua no fua inga o le tofi o le nuu nei. Ia o se ei te lenga ia Suailua. O tau sila atu le pāle si o e whaleau. O le pāla le tau whai e Suailua le taimi o le no fua inga e whaawau le pā. E o mai taimi nei. E lei so o ale pā e pe o le pā po e le whai le ainga le tai. Ia o nā sa tamu whai mā losi ale nei ta mai tele o taimi. Ia e tau wha mā popo le nuu ma le awhianga e wha uma le pālea. E o lawa ina ua ngase Suailua. Ia ngā ia le tō wha le awhianga ma le whautautanga e wha wau e le tō ina. E wa tele taimi ma tautana no ai. U whai mai a tea. Wa mai. Ia o ana o tū mā losi e se le tofi ma Suailua. O le ae mo li maupeta lea. Filangalo mo le nuu e whau le tofi o Suailua. A lau whautuanga na o tu alalo. O le isi lea ala ngā mai wa tau amen to ina. Wa tele mea le nuu e pele solo aero na filangalo. E tau ave malo na mai le tele o taimi. O se tangata e tau vivi, o se tangata e whinau maros, o se tangata fo i e whaita pāu. O le tangata fo i e whaita whawhengainga pe on sao noa, tina ia Susana. E sili atu ia Suailua, le ai o le au whaingaluenga. Tu sape, e o whaita pāu o le whasoa e whaataitai ei, I mātou nei e muli atu I on tua. Ai peitai wa wala aua le atua. Tamu whai ale nei ta mai e whaau le pā le aunga lea. Nea wa, teimi o le ngase o le nuu le nei, na wailua ina ai sa po e mautu lailai. Ia, nā le tangi o le mawhau. Tamu whai mārosi le nei ta mai na ia wha so o le ngā ruenga. Ia aua le whai lava. E o mai le nei taimi na wa sui le tofi. Ia o lea na fo I tau whai e le whionga le tamaitai na ia whaau pēra ngā ruenga ma ia tino mai. O le ngase a mālo o le tusai ma le whiangai ai o salalatoa mālo sa malaulu. Tia ma tu funga whale. Le taimi o whiwai mai ai le tō whaa ma le whautautang. Ia o ia o stangasa sa tū mālo si na ia toi wha mau popol nu. E ei taimi e whise tai ai le whautautanga. E whai o le manatu I autu lailai. O le manatu fo I a sapoe. Ia sa tua lalo lava I se langona o le tamā. Ina ia mapo pēr ma ia maua le tōwhi maari e matoa le tai le tausinga le nu. Lea ua mai e lea tua le tai whaari ali. Lea ua toi māpopo. O le aso le māpoponga o tulaila em sapoe. Na maniwa tuai Suailua. Toi paua leo le aso na o mantua. Na toe o tuai te lenga ia Suailua por te lenga ia Tailevai. Ia I se mātanga le nuu nei. Le aso le toi whaali leia. Ia ma le toi tu whaatasia o sapoe mautulailai. Se ia o ina mala au le atua. O te momori whaataitele le neita māmatua. Whaatai mo whaataitainga ia I mātou. O le muli atu I ona tua. Tai po I mo le tausinga le nu. So se mea lava le nu. Ia mātou te mālo loa ai lafo al whaaloalu. I neita māmatua. Ia e mese fo ia mātou lotu tausanga I whai unga o tausanga. Ia o ia lava e whetalai ma whamalo si au. Ma awe le whamalo lunga I au whaingaluenga. Wai leo se nuu whaingo whire nei nuu o sapo e mautu lailai. Nau nalai titi. Ia e whai asi ma ini o na tangata vai atu pa ia o le au whaingaluenga. Ia le ala fo lea sa tua I mtangi olo e le pawhiti se mea. Ia o nolo taum whainlawa ina ia mapo le no nofo ai o sa lalatoa malo sa malaulu. Tia matufunga whale. Ia e mese foi sa whautautanga I le whale ono o sa patili ma le whale tonu.
Ia whaftai mo ngā luenga lelei, whaftai mo mea sa e whautua i mātou i o mātou o langa, whamtai tau singo ainga, tau singo nuu, ia e maise e kāne sia o tātou wola ma o nai. Tai fwoi mo lau whautuanga i alo whanau tupulanga, o le toi ina lea, ti ngā na ita matai i tupulanga sapue, e whamau popo le toi ina lea, e alua ia au mai, ia o na whai leo le whono le nu, a whai atu matai e whaasala, pe whaatea, ai ui mai tua a inga whai a Suailua, ma lie lau loto. O na whai mene le toi ina lea, ma li lia i le tātou nu, o lea o mai, ia e leia so mātou tala e whaia. E whai uma le toi ina lea an whai uma, ia ai whaatai o lea wāli, o ki leila na ngā luenga mo le nu. Ia o se mo le mau pupu le nei vaenga le tai au, mo li le nganga whaatai lau sunga tai mo le amanoa, ia e masa fwoi pa ia o lau awa sunga toi in whaatonu, ia e masa fwoi tau simta ngā luenga, sunga ili. Au ia sabeo. Pa ia maawalunga awa, ia au whai ngā luenga tofi le tua e o manu mano, ia manu lo ma le au ma le ngā luenga, ia vi ia le li no nanga le mo lo na lo. Ia pa mlia tele le tua i, tātou mawhtanga le nei tai au, ia ai mo se ola le tonga le lofa ma le anga le o le tua saifua. Mau le nei aso. Le aua toe mo le mau ia le tonga e whai masu ia le nu. Ia o an nafi le sa tu ai lava noa mo ainga ma le nuu. Ia ma le mtanga luenga. Ia sa whai e ripu le nuu masu ia le nu. Le kuu toe mo le mau le nei aso. O te mo moli le nganga whawhitai. Tina ia peka mo le mau le nei aso. Moli mau ina ile mawhitanga sa mawhanawhana ma le tamā. Hoi sa au tau whawhonga e moli mau le whalitua o le toi ina. Wā le mawhitanga le au whainga luenga ma le nei tamā. E lei titi lana ngā luenga sa whai. Tulai lava ma le ama ma le mingau tele whaise mo le mau. Le mātou mawhitanga whale nganga. Ma le whetalainga ia Suailua, o le whetalainga ia Tailevai Siaosi Faletolu. Mātou nuu mai nei le masina o ke topa le tausanga e lua afe, lua sifuru ma le tasi. Mātou nuu mai o lo ngā lue Suailua ma peka i le la mata fale i te tono le matanga luenga nei sa poe. O ia o se whailaunga whamaoni a le kalesia me tutisi. O ia o se taitai tamā o le lafu mamoe. O ia o se tamā matua sa whaipese i le mtanga luenga i le au whaipese. O ia foi o se whauwhautua o le au talavou. A o ia foi o se ulu matawhale. I matawhale taitasi o le nei mtanga luenga. O le aso momua o iuni, lua afe, lua sifuru ma le lua. Na whau ina ai o la whailaunga penisione malolo ma le fionga ia ta ala lima. Sa whaatino lea il kolisi whawhaiwhiau i piula. Ina wā toa le fitu sifuru tausanga o le soifua. A o vea pea i la ua ma mea whainga luenga le atua. I le vea ai ma whailaunga whamaoni o le kalesia. Whamanawa ina e le atua ana whiau ma ana ngā ruenga. I le aso se fulu ma le ono au kuso, lua afe lua se fulu ma le lima. Ua maea i le aso ana nafi. Sa tātou whaalongolongo ma o tau whaafafonga, i le tele o tā leni ma ngā waa o le neita mā. Ai mawhaiona o whaingoina le neita mā, o le tama o le wā. Tama o le wā. O se whaiwhiau sa tū i le wā o a inga,
Mana taulanga soifua. Leanga o taimi uma maso uma mamate tala nua I male tama. E nate whaamatala tana, whaamatala tala, ana ngā luenga whai le aso, ma le aso. Nate whaamatala tala o na whaiwa se I whai eise sao, o lona a inga I te tonu o ngā luenga, a ana taulanga tangata. Ko mai sa o walu e whangale a wale o musanga la taulanga la I whea. Sa o walu e whasi le whaisua se Itali ai, le ngā luenga la taulanga la whai whea. Nā te loa ai le tangata o lo o tū I le vāo a inga ma taulanga tangata e tū ina le whea uma le ngā luenga. E lei titi. E lei titi lana ngā luenga whai. Au te loa le tō telo le tātou I tū mālo, le te tono le tāpua inga. Tū ane tangata ia I lana whai pule ma lana vaenga whaupu whai. E se fo I lea tangata. E se fo I lea to ia ina. Tu lai mai le tasi sui na vea I le vaenga whaupu whai e a le ita pipi. Moli e re to ia ina lea. Uma ina ua tu lai mai leisi vaenga whaupu whai o le whas. Moli e re to ia ina lea. Me nana la iono whai ngoinga o le tama o le vā. Nā te le manao ia vevesi ma whewaiwai a ia inga ma nuu mai tu malo. Lona loto a toa ina ia tutusa tangata uma. Lona loto na nā le iai. Pato ama tau nuu mai ai nei sapo. Ai mamalanga I se tasi whalave lave. Ma te e pongi ao lo mai ai o lo mātou a inga se tasi whalave lave. Ai wala au atu Suailua I lau telefonu. Whea o iei olu. Nāni tei me te rua o mai ai. E ma te whoi mai. O la e nofo atu a Suailua I luma luna whale luna whoa. O nāna tau mai ai a tea. Le tau si whea ngainga o le tangata le nei o Suailua. E lei moe. Whataritali atu a se ia o mai e ui ai lo mātou whatau waa. Ma lo mātou witi le whea umale ngā ruenga. Ai le I whatau waa I le sila Suailua. Le tangata sa whaamatua I ai le whea umale ngā ruenga. Ma te o mai ma o mātou langona. Mātou te lei loa se mea I le whea umale ngā ruenga. O mātou a e tamatama I le whea umale ngā ruenga. Pei tai o nei ta mai e matua I ai le whea umale ngā ruenga le atua. Lo lantou wā pōpua I lo lantou wā ngale leo lo lantou whautua e matua ai le au whai ngā ruenga I le whea umale ngā ruenga le atua. Fo I le whinau o le ta mā. Whia ngai ma ngase ngase. Ai na whinau a se ia whai se me e tuu I lona inga. Tu lou ale malu tā pua I o le atua. E le ia atoa se masina talu o na tau nuu mai nei sapo e. Sa vali mai si ta manei ma o mai a tia. Ma lia lau susunga. Tau se I whaila papovi. Le ini se olo a inga no se o atali imumu. Ai tau se I whaila papovi. Ma o lea. Tō so uma pāia u tai o. Ti ngala wana whei tai si to ina o le mātum tānga luenga ia tia. Mai he la wha ele lea oi lea mea. Ai le wha penalo langona o fia o iaisi tangata matua e tate au na whai se whi au mo ia. Ma o lea whai. Umo na whai whaatasi malo ma whanau ala nuu. Na wha mai mate o e taa milo e sue ni ana manu se I tulou le malu le atua. Mai e tia, tau e whaatau mo se piki apu e sue ni tāmana. Na mao lea whaatino uma mea uma I e manao ai. Ono le alofa I ai ia te ia le nau o le loto. E whi nau ia tuu se mea le leilo na inga.
Ele I whawaiwai ono mai o le tino. Ele I whawaiwai ono ti ngā na whea ngai mai ia. E se lea ta maa. Te le lopo I aisa mai tau o mātou nu nei. Ale ta mane. Po ai a tangata o a inga ta itasi o le neinu. E malanga mai nei sapo e. O le mea mautinoa e awhe a se yasi. E awhe o mana I whanau o tangata o a inga. E asi ia Suailua. Sili leo le mawhawhau. Ai sea. Sea ua awhea I le toa tele o tangata le nei tama. Mafua mai e langona e tangata le alofa sa whai. E langona uma e tangata le anga le leo lea tama ia I lātou. E ala lea na leo na toi awhe ma se I whawhetai ma se yasi ia te ia. Te leo tala o le nei toi ina. Te leo ana ngā luenga e fia mōli mawina. Peitai. Manu ai le taimi. Malu fo I le aso wha au ngase. Au mea uma ua whai e Suailua. E le lilo I le sila whanga le atua. Pau a le talo sia o le anganga o I mātou nei o le au whaingalwe. Talo sia ia a o au ngā le soifua o Suailua. E a o ngā I le toa tele o e o lo whaiae. O e ua maua le malosi. O e ua lātou maua tā leni. Na u whalongolongo a nafi le isi mōli mau. E ua tātou te whapei fo mau ia o penga le taua. Au lau tala. E sao ua tuu e Suailua o penga le taua e tau te ngā lulu e ai ma whao ngā ina na tā leni. Ai le tutusa. E le tutusa le whao ngā ina e le tangata o tā leni maa ngā waa. Le ato toa fo ia te oe le ua tuu ia le tā leni. Ngā ia le isi tangata ua avantu ia le tā leni tā piano Suailua. Ai whapa o leo na whai. E i fo ila tangata ua whaasino ai e Suailua le ngata I whale malona whaangota ina. Ai le leo na whaatino. Hela lea. E te tau wa ila fionga paia lea tua e ua mali liu toa. Ua mau waia upenga o le taua. Ai a muia le nei tama. Ua walau mai lo na matai. Au loo whapea lava o na whai. Au se awa noa ia te au. Whai eilo leo whantau wa. Masui o tai o le kale sia me tisi. Moli eile nganga whawhetai. Ile soifua au na o le tamai a Suailua. O tele tausanga o avea ai o ia. Ma se whaila unga whamaoni o le kale sia. Au vaenga taitasi o loo ngā lulue ai. E mo moli eile nganga whawhetai. Whawhetai ele speta. Whawhetai mo mea uma o lua whaia. Wā le tautua ina o le whiau ma ngā luenga le atua. O le tātou vivi I le atua I le vi inga se lau ma le lua. Mai a. Na sau noa leo le toi ina whaantonu mo se whiau whamawhanawhana o le nei aso. Na wha ngā solo ai leo. O Paul Kalambe o le. Toi aso le tātou tama ma le wha alalo. Oh
O le salamo e lua sifulu ma le wha. O le lalolangi ma mea o tumuai o ale li ia. O le atu lau mai o no nofo ai. O wā o ia lava na whaawai na ai lunga o le sami, na whaamau ai lunga o waitafe. O ie se alua i le maunga o le li. O i se tu mau lo na fioanga pa ia. O le ua iai lima mama, ma le loto mama. O le nau naulo na loto i le mea whātau waa, ma ua le tau tō wha ole ole. Na te maua le manuia mai le li. Ma le ami o tonu mai le atua o lona wha o le tanga. O le tupulanga le nā sa ili ia te ia. O e sa ili fufonga o le atua o Iakopo. I nā whae ia i lunga o tō ulu o tō whaiti tō ai. I whae ina i lunga o tō pui pui o le whaama wāue. Se ulu atuai le tupu mamalu. O aile nei tupu mamalu. O le li i le malosi ma le fita fita. O le li i le fita fita i le taua. I nā whae ia i lunga o tō ulu o tō whaiti tō ai. I whae ina i lunga o tō pui pui o le whaama wāue. Se ulu atuai le tupu mamalu. O aiele nei tupu mamalu. O le li o au. O ia lava le tupu mamalu. Whamanua mai le atua. Ia nā fionga o tātou whalongo ai. Whafo i atu ia te ia lona vi inga. Ni o le whawawau. Whawawau lama. Tātou mawhau i le nei salamo e lua sifunu ma le wha. Ma uai se wha mawhana whananga. Mo le tina ma le whanau ai mai se foio i tātou uma. O le salamo ua wha au tū. I le pule au o le atua. I le lalolangi ma mea uma na ia whaia. O mea e waaia o tātou mata ma mea leo waaia o i tutonu o le lalolangi. E pule au ai le atua. I o lawa fo i le tangata e pule au ai le atua. Pule le atua. I le tangata. Au wā le lalolangi na ia whaia. O loa nofo ai le tangata e o lai. Mo le atua. Le lai fai mai ai le apostolo Paulo. I le au Cristiano i Roma. I le eis tangata i ola mo ia lava. I le oti fo se tangata mo ia lava. Ai se a, le anga nae no nofo i te tonu o le lalolangi na whaia e le atua. Wola, tonu o le lalolangi, wola mo le atua. A oti fo i te tonu o le lalolangi, oti ona o le atua. Pe oti pe ola i tātou, ta ngata o le li i tātou. E la tātou te ola i le nei lalolangi na whaia le atua. E pule au ai le atua i lo soifua, ma lo tātou wola. Le lalolangi na soifua ai Suailua. Mai le fisiringia. Le soifua o Suailua mo le li. A wana soifua i te tonu o le lalolangi na whaia e le li. Ta soifua mga lue mo le li. Pe ona iai ona tofi, whale kale sia. Ia male whatautainga o na winga. Mana mea lofa na fo ina mai le atua ia te ia. Na ia ola ai te tonu o le nei lalolangi. E la na ia soifua, na soifua mo le atua. A ua maliu fo i o ia, ua maliu lava mo le atua. Ia o se wha mawhana whananga siri lea, mo le tina, ma le whanau ma inga. I le soifua, ia Suailua i se isi a mea, soifua i tutonu, o le vainga le atua, ma le sila whanga le atua, o lea ua toe fo i atu o ia i le atua.
O le nei foi salamo. O whātatawina i le pese na usuina i Israelu. I le taimina au mai eile ato la au o le whengainga i tutonu o Yerusalema. O le ato la au o le whailonga. O le au wai o le atua i lona nuu o Israelu. Ato la au lea e tu i e tutonu tu la fono i se fulu. Le sa teita ina i Israelu. Ao alu le whainga malanga. I le vau. Tu ina i tono le ato la au lea le manai. Le mea ai na fo ina mai le langi e le atua e whanga ilo na nu. Tu ina fo i te tono le nei ato la au le to a rona. Whaari ai le pule ao. Pa osta ulanga. A le atua. O mea ia i le talitonunga sa i te tono le ato la au. E whaalia mai ai le au wai o le atua i lona lava nu. Le alai, na alua i tā vita, wa mai le ato la au, ai pepese ai le nu. I le au maingo le ato la au, i to tonu, o le ai o Yerusalema. O le taulanga lea le atua. O le ato la au, o le taulanga lava lea le atua, na ia whaia lava e ia. Mo foina, mo lona nu. Ma o se whātaita inga le leilea, ua whaia e le atua ma ona tangata. O le ofo ina o le taulanga, ia pepese. Ia pepese fia, ina ua ofo ina, se mea alofa tāua mo ia. Ao ina whaia tātou fōai, ma tātou whainga taulanga. E usu le pese, ma ao la tātou fōai, ma watu i luma e whapa ia mo le atua. Taulanga, ua whaia mo le li. E le ngata la, o le pese lea, salamo e losu whaa, whaulu whale atua i le lato la au, wa fio atu le atua i lona nu. Ai whapea foi o le pese, e ofo i nā tuai, taulanga i le atua. Le tina ia peta, ma le whanau, ma le ainga whanau noa, e ma whai o na whapea. O le malanga le oti, po le o atu o le tamao Suailua i le oti. O le awala leo saunia i le atua. E ui atuai le tangata i a te ia. O le awala o saunia i le atua i ofo i na atuai, lana mea lofa, sao soifua i le lalolangi nei, e toi ofo i na atuai i a te ia. O le o atu o Suailua i le oti, o le awala lea o ofo i na atuai o ia, ma whaulu whale atuai o ia i Yerusalema fau, o lo whātalitali mai i le ola e whāwawau. O Suailua, o le taulanga tangata le tō a inga. O le taulanga tangata le matanga aluenga, tanga lue o ia e whai o na tiute e whātaitai tutonu le ainga. Tanga lue e whai o na tiute e whātaitai tutonu le matanga aluenga, male ka le sia. Tanga lue e tautua le ngā luenga le atua. Lea o le taimi e tui nātu ai o ia. E tui nātu o ia a wale mālo le atua o lo whātalitali mai. E te lai Jesu au nei o le toi tū mo le ola. O le whātua tua mai a te au. E ui lava i noti. Ai ola lava ia. Tātou taritonu o Suailua o sidangata whātua tua i le atua. Tele o teimi sa ngase ai o ia. Ai na tau mwhai lava. Ina iawane i umi o na iai. I le maota ngase. E fia maa losi lava o ia. E fia o mai le ainga.
male matanga luenga fa tino na tiute I le tua ele tau mate no o ifo I le loto o Suailua lona la ngona ina o le alofa fa maoni o le atua ia te ia le sa ia fai tau so o lava na ia fai tau so o le nei salamo e lua sful malfa ma ia mauai upu e fa pea o se alua le maungo le li o se tu mau I lona fioanga pa ia o le tali o le ua iai lima mama mo le loto mama o le ua le nau lo na loto I le mea fa tau vaa o le tau tō fa ole ole o le vala au lea I le tangata ina ia sua ifo le tangata ia te ia lava o fa pe I lo la va ma le atua e te tau ona ia tau tino e sa ili le fa manga longa le atua ia te ia ina ia mawhai ai e ia o nā alwae I le maunga o le li mo na lima mama malona loto mama Suailua le pe matau a tolu na fits fulu mai tolu tau sanga wa lava ma to ia tau sanga sa ta pena ai o ia e fai matau langa pa ia matau langa I mama e mawhai ai e ia ona ia e le maunga o le li ma o le whamanatu fo I lea o mo I tātou o lo tātou wola I le lalolangi e le atua o le lalolangi e pule ai le atua a le lalolangi wa tuina mai a te tātou te tā pena ai ina ia mawhai ai o na o tātou wa ea muli ane le maunga o le atua o tātou ulu fale atuai I le ai o Yerusalema ina ia whai ai mo I tātou le malo le atua e leo so tātou nofoanga tu mauli nei a le nofoanga tātou te tāpena ai e urufale atuai o ai alwai le maunga o le li o ai tu maulo na fioanga pa ia le ua iai le lima mama ma le loto mama o le e le naulo na loto I mea whatau waa o le e le tautō wha ole mea nā tātou te tāpena iai au tātou iai le nei lalolangi wha mama o tātou loto pei o na tā ua Suailua stangata e se le mama o lona loto na te ne whaia fuatala o I stangata whai lawa na fuafuanga maana whi au Patino lana tautua I le atua. Ia Suailua ia manuia lava lau malanga. Pamuni fia e perka ma le whanau maainga au wawa e aluatu e whai oe ma latou taulanga I luma o le atua. Ia manuia lau malanga whaafitai. Whaafitai mole le au whamawhanwhana I lau sunga toi na whatonu. Nguna la tātou vire pese se lau tolu sifun malua. A mai ale vi inga lea. Lona whai ulea I lona ole ulu sanga tumau. Mule whai wino le tātou saulinga. Se lau tolu sifun malua vi inga ole atua. Lea tātou vi iai.
yang tu lo na chino lo na olio sanga tu ma mol fa we no na sauninga Hai over dito no.
le langi vale lo langi tapi ona lofa muti vale le tamai la na fana tapi lama ona lofa muti vale o Yehova ye ma sa ya ia ya tu ya ye o lo to vai yo to fa maros au to te fete auta o lo to wa tua o le o mai le tau i masui le tau i lava mai le atua ya tio mai lava o ia e mawhaaola ia te uto. Au lea lofa o Iowa. Mai le vavau lava lea. E o i le wha vavau i e maa te tau ia te ia. Lana mi o tonu fo. E o i le wha nau a la tau wha nau. O talia e lea tua lea nganga o lo tātou tamanei. O le mea lea. E tātou tu ina atu ailo na tino i le ele. Ma le wha moe wha pei o na ia te ia. I le wha tusa wha le laro langi. Le a wha pea foi o na ia te ia. Le wha tusa wha le langi. Whina ngalo le atua e ona le mana o malawa. Wala au le nganga o le tātou tamanei. O le mea lea. Tātou te tuu atu ailo na tino i le tunga mau. I le ele ua tuu i le ele. O le lefu ua tuu i le lefu. O le efu ua tuu i le efu. A lo mausali lava lo mātou wha moe. E toi wha tuina i le aso e wha vavau i lantou uma. O e ua oti ia keriso. O le na tele i ua o tātou tino o leanga. Ina ia whaia wha te tau i lo na tino māta ngofie. E tusa male mana na te mawhaia ai. Na whato i lalo ina o mea uma ia te ia. Na uwhalongo i le leo mai le langi. Uwhapea mai. Ye tusi. Amu ia e uoti. O e uoti o i le lii. E a mate i nei o na po. O le lava. O whetalai mai ai le anganga. Na ua lantou malo lo ia lantou ngā luenga ti ngā. O le a tātou pipese le vi inga se fulu ma le valu. Foi upu mua ma le foi upu muli. Se fulu ma le valu vi inga le atua tātou te pipese ai. Yes,
Le tualo fai. Le te mao lo mātou li o Yesu Keriso. O ia ole toi tu mo le ola. O le e whātua tua i a te ia. E ui no, o maua le ola e whāvavau. O le ola fo i ma whātua tua i a te ia. E le oti lava o ia e whāvavau. O mātou te talo ma le loto wha maua lalo i a te oelo mātou te mai. E whātuina mai i mātou mai le oti o le angsala. I le ola o le ami o tonu. Ne ia mātou malo lo i a te ia pe a mamaile o langa nei. Ma ia tau le leia i mātou i o luma. Pe a toi tutu mai tangata uma i le aso le ngata anga. Ma ia mātou maua le manuio wa fola ina mai e lou alo pele to atasi i a te ilantou uma. O e alo lofa ma mata tau i a te oe. Whapea mai. O maia o tou le whanau manuia alo utama. Ia whai mo o tou le malo ua saunia. Talu lava le amatanga. I te malo whae. O mātou wole atu ia te oi nei mea umalava. E ala ia Yesu ke risolo mātou li imalo mātou whaola. Amene. O le nei, o le file mu o le atua o le na toi whaatuina mai, le oti, o le tātou li o Yesu. O le leo māmoa siri i le tonto le whiangainga e whaavavau. E whaupenga ina ai o tau. Ina i o tau whaia mea le lei uma e tusa malo na whina ngalo. O lo ngā lulua i te tonu i ante o tau ngā luenga mātango fie. I lana si la whanga. O no Yesu ke riso i ante i a pelevi inga e whaavavau. Whaavavau lava. Amene. I ante o tau le manuia o le atua le tama. Ma le lofa tu no le ali o Yesu ke riso. Ma le maftanga. Ma le nganga pa ia. Nei se ia o i le whaavavau. Whaavavau lava. Amene. Malanga. Papai Suailua Tailevai Siaosi mga kula papena mo kakopay walo pa na pinagwen mo dela la ngana paralo
Okay, mo ai langi fingangalo mamoli fikanga. Paitalo o pepe mango le fanga wa sasa mangwaka wa ngai vaenga ka ko fa mo le ngai yes. Wa le sunga fongo kalainga ya Suailua por kalainga ya Tailevai. Nak foi ala ma fanga le u le va ke wa le ngaluanga fika ya ke o ko le fa ngaluanga. Wala le malia le kia ya o ko sunga ya li fai feau mal feau. Ma ko moli aku le nganga fa kai kele. Awal feau fa ma fanga. Mai le aso nga ngafi se ya pa ia mai le ngai aso.
Wala ngonga ai le mawhangawhanga o le ngei ainga. Le so, le sila aku. Sungai whawhenga inga ia. A whengongo ma le ngei ainga. Ua maro whai o le whaiwa. Ua malie le ia nga e whaka le vasaloloa. Ua malie e kalo nga e koko le paeloa. Ua malie le kalo nga e fusiloa. A wale a kua ma le wheau ma le ngā ruenga. Whapelea. Mako kam whai aku. Haru maia. Ya. Lau sunga kai or saunginga lau sunga sanga. Ya. Lea la kam whai aku whakamari. Wa whawaku. La ei molong sei. Ya mam sala mo ke uma ses. Kai faku. Lau sua per sua. Pusa pisupo. Oi ting la buku makan. Mayala ku bak. Ini fa mulmul ya. Le fkai lea. O le kofale lau sunga. Kai o saugenga. Foot push up. Ja. Ole kai le lau sunga sanga. Se fulu pusaya. 5 pusa pisupo. O sanga dia. Ja. Ole ke kusile lau sunga. Kai o saunginga lau sunga sanga. Kasi le afe kala. Ya. Lau sunga ar kausi makanga luenga. Ar sanga. Whakamali leo. Fowak. La ei molong sei. Lea mamsa leo fowak. Sua karsuol pusa pisupo. Le kai leo le sua. Mangiki a kamali. O le kofa le lau sunga kausi makanga luenga. Olha isso mesmo. Ja, kun je even zien? Ja, olé, que o kusile lau sunga. Ja. 5 ko. Kai le lau sunga 5 pusaya kolu pusa pisupo. Fie que kus. Ja. Leo molmoli aku lau que kus e kasi le afe kala. Lau sunga sanga. Ja. Le foi nga mau le sa si fa lol mai. Ja, al mai ole la kam fayak. Fa kamali le lau sunga. Al sanga. Le la ei molong sei. Po waku le mam sa mon ke uma ses. La sua karsuol pusa pisupo. Longa ufkai la. Ole kofa le lau sunga kausi makanga luenga lau sunga vidiam. O lau sunga sanga.
Fia. Ja. Lau kai lea se fulu pusa ia, 5 pusa pisupo. Tai kālau whāroal mai. Ole, keu kusi lea lau sunga. Kasi lea whe kāla. Ja. Le whainga. Anga le lei mai le paolo le ngai asu. Lea la kam whaiak. Ja. Ko whare lau sunga. Ia malau keu kusi lea. Kasi lea whe kāla. Ja. Lau sunga ko inga whakong, lau sunga tumau. Iak. Whaloalo la ngai almai. Ole whakamali leo whawak. Na ei malong sei. Lea mamsa leo whawak. Au sua karisua o pusa pisupo. Ufika il mangiki ya kamali. Ole kofale lau sunga toina. Fia kaika. 5 ko. Ja. Ole kai le lau sunga. 5 pusaia, kolu pusa pisupo. Ole. Keu kusi le lau sunga kasi le afe kala. Si whalolo mai. Le whainga maua, le whainga e si whalolo mai. Leo le akam whaiak. Ole whakamali leo. Ai, molonga sei ngau whawak. Le mamsa leo. Sua kat sua. Pusa pisupo. Longa ufkai leo. Ole, ko whale lau sunga toina whaton. E fia kaika, se fo. 5. Ole, kai le lau sunga. Se fulu pusaia. 5 pusa pisupo. Moli aku, ke kusi le, kasi le afe kala. Le foi sa anga le lei mai. Paolo le ngai asu. Lau sunga le la kam whaiak. Le kofa le lau sunga. Fia. Mori akur ke kusi le. Gua ver ke kus. Ja, olha lá. Ja, lau sunga William. Ja, almai la kam whaiak. Ole whakamali le. Lau sunga. O aku le la e malong sei. Le mamsa le. Monga ke unga ses. Lau sua karisua o pusa pisupo. Le whikai lea. Ole, ko whale lau sunga William. Fia, 5. Ja, kai le lau sunga William. 5 pusaia, 2 pusa pisupo. Le foi sa anga le lei mai le paolo ngai asu. Ave ke kus. Ke kus ngai lau sunga.
Ya. Ole kofale. Saungi el polo. Ya, orke ukusila. Ya, lau sunga sewe. Ya, almat. Kam fayak. Tak mali dia fowok. Ai bolong sei. La mam sale fowok. Lau ke ses. Sua kat sua. Pusa pisupo. Lefka ila. Alfa kamali. Ya, oleh kofale lau sunga. Jam. Ya. Ya, orkai le lau sunga. 5 pusaya 2 pusa pisupo. Ya. Que kusile lau sunga video. El Paulo le ah. Ya, wanga lele mai fo el Paulo ngai Yesu ko fale la sunga. Bolia kur ke kusile. Oides. Ya. Lau sunga ma malolo, lau sunga simma. Ya, kam fayak. Kofa. Ya. Kofa le lau sunga. Lau kai 5 pusaya, 2 pusa pisupo. Ese que ukus. Ya, lau ke ukusi leo bo, ka pengai. Ya, lau sunga ka mama lolo, lau sunga koki. Ya, dela kam fayak ko fale. Ole kai le 5 pusaya, 2 pusa pisupo. Bolia ku ke kusila la sunga. Wa ver ke kus. A ver ke kus. A ver ya kok. Oides. Oides foi ver. Kat. Oile la. Ya. Lau sunga evile. Ya. Lewa kam fayak. Ko fale lau sunga. Lau sunga evile. Ole kai 5 pusaya. 2 pusa pisupo. Eskeukus. Ya, ole ke kusile la sunga evile. Evile la wan. Ole la. Ya. Safo. Le. Ya la sunga ke vanga ya almai kam fayakus falol. Ko fale la sunga. Lau kai le 5 pusaya. 2 pusa pisupo. Cerque kus. Ol molia kur ke kusile. Ya, lau sunga sa foi. Ya. Ko fale lau sunga.
Lo kai lea. Lima pusa ia lua pusa pisupo. Moriaku ke kusi lea. Wa ave ke kusi. Ah. Saufo. Oile isa. Ya langsung ale awo sako ya almai lewo kam fayak ko fale langsung. Ya. Lo kai lea. Kolu pusaya lua pusa pisupo. Ese que kus. Ya, que kus ngai langsung sako. Ya. Ko oi. Kawaswas. Lawa fiong al farkua kawaswas. Ole pleskeng laus. Kanga luenga sapo nge ya almai. Ya kam fayak. Ko falea. Lawa fiong al farkua. Kai lea. Kolu pusaya. Lua pusa pisupo. Le fo wa ka penga inga lau ke kus. Oi. Le fo inga fa lo mai le paolo, la wo fiong al farkua. Ka waswas le la kam fayak. Ko falea. Moriaku ke kusi lea. Susang. Ya. Lawa fiong al farkua susanga. Farkua toina faton ya almai. Ko falea. Ya kai le kolu pusaya lua pusa pisupo. Oi. Oi. Ya le ke kusi le lo fiong al farkua sang. Ya. La fiong al kinga malolo. Fali ya la kam fayak. Ko falea. Ole kai lea. Kolu pusaya lua pusa pisupo. Moriaku. Oyo pako. Ya, lau fiong al farkua pako. Ya, kam fayak. Ya, mar kai lea lau fiong al farkua. Kolu pusaya lua pusa pisupo. Ya, fa pe foi lau fiong al farkua ponsiana. Ya, almai. Lau ke kusi lea. Kai le kolu pusaya lua pusa pisupo. Ya, lau fiong aluka. Po ruta, ya, alamai. Wah, alun ke kusi. Oh ya, ke kusi nga lau kai le kolu pusaya lua pusa pisupo. Esse sim, velho. Ya. Ole, talalai kulangi lea. Pakiri. Ang orang ngai ke kulalaka nga di lau fenga luenga. Nga fa siria ku pe seis. Ole lau fenga luenga lo. Oile awa o fakiri.
Ya, festival lalu ya ngol festival mana? Festival dengan kau umai. Ya, faf kaki le faf kiri. Mengaku mai lela kampaya. Kai. Ya. Faf pasien. Yo. Abi. Semua lambe kok. Ya ibu umah fakir. Ya. Umah ele vai ngau bolu ngale. Oleh apa yang luang ngale kau ya lewa. O ala fa soili. Me ngaka yai fa lo. Ya, lela kamfayaku le. Palo le fatku le. La fiona le. Mo. Ya. Abi le wa. Leise me wa oyo me le. Ya vai ngake ku ngake le lo ngo kaka. La. Ole kala le kulangi le. Le ya semele ai song kangunga. Le ai foi semele ai song fai unga. Fa siang fai lau. Le mo on me ko pa wa yo. Me au sa wa yo. Sa. Ya osa. Kai fea fa ma fanga. Wala ngonga ai le ma fanga le ngai ainga. Le maka ku sunga fa fenga ngai. Mai se fa ngonga ma ngai ainga ma ko fa maludua. La se sila le kau. Wa ma kikiva wa ava vai fea uia ma ngai ainga. Wa se me wa maua. Kali akuai lo ko wanga lelei nge yas. Sama ko kala lea. A foi fangua sama ko fam kala. Ya mamao ngilang ya. Ang ifaka fanga sengase wal pa iyo le au fainga ruanga. Mau lo ko fa. Awale ko malang kala lelei. Diliu mai le ngai ku lang mai nga suga fa fe ngai mawas ko fa fe ngo ola manguia le ngai ai nga le lo fole ku palawan ma ko Se kalai Suailua. Le lava wa fa ai foi yaki maliele fe kalai mau. Awa e fa roka kai lo loko. Ilo ai penginga kaukele. Le wa ai fangua fa kaukainga. Fa kai fa lo fa kaukanga nga. Sua fa fengainga. Ale ngaka ilea. O le fa kaukanga mamau. Sa o ngai kuor ka kuainga. Se wa ka pisa malai fongo. Ai sea. O le mawa lunga fa lo alo. Lewa kiwai fa fengainga ia. O sila ku maka ngofo. Sonale. Tai o sanginga le ngaka ilero. Ole tama kia tama man malo ai mai se yole. Ko inga fa kong malo faiwa. Wa malien fa lo alo. Wala isa vai pangole yo ai lo fa lo alo. Ole mako kakano fo ia. Fai fiau ia. Oi. Wa malien fa lo alo. Ya, bomba. Pau ngai o kakano. Anga leile kua. Se awala vave ma le fai go fie. Ko fa kum. Me fa ngoinga. Ya manguia ngai ku ka ko ainga. Su mai fa fe ngai mai se foyo. Ka pa au. Manguia I fa penganga. Fo ai le kua. Le mau tele, ale na kai le malo. Li liu mai le. Le ku. Ya.
lagi mainga le sunga le to ina ya mas fo kai kai sa ni ya ole a fire ka ko lo malong fa lo ya que voy a poner un segundo digo un segundo Salo lava ia, olute moia man muia ole. Nate fa tumu mea ua whangau ina I lautou tamau aina. Ona lautou sila I lea tua, I lana te au malana ngā luenga. Ia I leanga le leo lea tua, ia o lava I le tō whāma le whautanga. Ia whangana ina pēa I lea tua o tō whonga wane tau se ina o ainga. Tumu lau tamau ainga ua tō e sea. Ono lautou sila I le atua ma le au whainga alwenga. Maua le malosi pa ia le au whainga alwenga. O au taulanga soifua ma lupe whanele wanwhe au o le atua. I ai leanga le leo le atua ia te ila tau I so stiute ma so se whaiva. A pia foi ia pai whiau malo lo man malo. Na tau sa mua I malai le whiau man ngā alwenga ua utou whaia le whaiva o le tāpuai. I ai leanga le leo le atua ia te utou. Walo tau tāpuai inga. Ia o to e se ai au taulanga I whiau ma ngā luenga. Pa pia foi lau whai ngā luenga te tofi o le tātou no. Iai foi leanga le leo le atua lau whai ngā luenga ngā lue. Meise lava ia, ni tāpua inga a inga meise lo tātou no. Iai leanga le leo le atua, a ele manatu. O le a tātou vi inga iwa. No whai leo se tālo e. Pai wina i wha moe moe neas. Ia tō lava nei ia te matou. Ia tuina atu le vi inga I lou suafa o no o lou alofa ma lou wha maoni. Le nei aso ma le wha moe moe. Ngoi luma lava ia te oe I lausi la whanga pa ia le anga le lei ma le wha moe moe o le nei aso. Ui no mātou iai, tuina atu le tino le mātou tamai le whangai le ele. A o lo ia te oe le pule ma le whaitalia o le mātou wola. Le anga le lei ma le maau o whaalia le nei aso. Whaatumu e lau a fionga I so o se au wala e te whina ngalo iai. O ai le tō whaa, o ai le uta, o ai le maloso le tino ma le mawhauwhau. Au wā le anga le lei whaasoa o le nei aso. Anga le lei iai mātou ma lava o lau o whainga luenga ngā lulue. Whale tua se ia o lava ilo mātou no. Ia wha au mai pe au wha mnianga ia te I mātou. A mātou ta ape. Tu wā atu nisi o le mātou mātanga I lunga o ala. Ne li ia leo ma pui lo nganga. E tau nuu manuia ai mea uma mātou te whai. Le mātou te talo lava ia te oe. A lofa matalia mai le o lenga lau whanau. Lunga ia I mātou uma lava. Manuia tele o ele atu o le tamā. Lofa malefile mua Yesu ke riso le alo. Mafuta ina pea I mātou e loa nganga pa ia. Nei e whavavau lava. Amen. Amen. Hau. Lei. Sanya. Aku ni. Aku. Uyalam.
Kasi além olha o que igual. Ah, o Lúcio além oi, cerca. Só mais ele fala aí. Mas ele fala aí, faz mais ele falou. Aku ko ingat pasang oleh ai. Kalau kai ya aku ingat rumah ingat. Iya. Kalau ada usaha lo kau baik nak. Mengen pikulnya, lah jawab lah dia IP aku mau ya. Sari ngapo iyo au kapalang alo ke mo ya ole ate iyo ko mo Ini lah, sosok kok ni lah. Marco Fapela. Ele kai kuasa Marco Fam kalanga. Kafia kau kala le mawalunga ole ngai aso. Ai kaliu ai po. Walo faku. Ele kadikongunga mare kaofi. Wala ba fa ngase le ngai ku ole kai ngai so polo. Maso malu kangaka o ke maluai. Le so lewa. Mawalunga mama poe malai whangongai.
Awala fia mai makala mai o ao. Whawhekai le afia mai makala mai o ao. Wa mapapua ai ma mawalunga. Koe saunginga. O le aso si o kākou kama. O me o kou whangaunga. O le mafukanga ma le kama. O le kakalo i le kua. Le kua e au kama o ainga. Ko e whakumu aku. I se ala pikosili o ngā whaingofie. E le langonga. Lau whakalainga le kukoko. Vai aku. Le sumai o whawhengainga. A fia mai pai o ainga. Mako kam whai aku. Alo maia. Ole whakamali lea. Ole ngai ku o le kako wainga. Awa whauaku. La ei molonga sei. Lea mamsa lea. Monga keunga sesi. Ole le suo. Povi. Lau kou sua karisua lea. Ole mangu palangi. Le whakai lea. Ole whakamali. Ja, or ko whanga. Ole ko whale ngai kuor ka ainga. Laadu e mai whaos. Whaadu konga. Ka whao i malo. Ja, lela mori aku konga ia. Kala. Ngai kuor ka ainga. Ja, kasin nga. Malenga. At asol. Apa ye omat? Lali oi. Ad asol. Wow. Ja. Follow. Momolia kule kongalea. Cik umay. Ole. Paos ole ngai kuor ka ainga. Se lauli mas fulu pusaya. Kolu se fulu pusa pesopo. Le foi wa ku le mangu palang. Ya pakai menga. Ya. Cik umar lele.
Ja. O ko pase sele. Kasi se furwa fe kala. Wah, wasik. Ja. Lola, kam faya ku se falo alo la aule nga e mawa kai me fango. Kam faya. La e nga molong sei. Po wa ku la mam sa mon ke ngoses. Oleh, suakar sual nga, pusa pisupo. Molia kul mangik ya kamali. Oleh kofale laula. Sefuru pusa apa? Moli aku pusa ya sefuru. Lima pusa pisupo. Afuelo lela. Café on. Afuelo. Ah, kafao malo. Le sama ua le aso ngafi. Lau falo. Ela le ile sa fi mai ile sa kama ya Suailua le afuelo le lela. Sfuru dim. Moli kaya sa apa sfuru. Lima pusa pisupo. Ya. Ngole mai kawaku. Okele le va sa fu mongo. Yele ango kale makua. Lele la kamfaya kusela ko fa kamali. Ole. La e ngama long se. Kailo kau simabalu, kailo kau skup. Suakar sua, puspisupo. Ese fuka in mela le. Ya, long auf kaile. Dari sini. Oleh kofale. Lima sia. Ya, lela molia kulako ke kusile. Paso soya lako lima selau kala. Ai, la pore o kamali. La fo kamali ile pele. Te aku male. Lima selau le wala fo. Lo wa. Ngofa fale po. Ai. La pore fale po. Ya. Ole mau ole ya ile sunga. Malolor sunga yako. Ya, kamfayak. Oleh ngai fale sunga yako. Wale ko fa ko. Ala iloa. Fia kai kai. Le fo wa ka penga inga lang kai kai. Kol pusai alua pusa pisupo. Kai. Mol aku ke kusila. Sao fo. Ke kusila ko. Ya.
Le foi e maua. Le sunga ya sa foi. O le lupe falele le ngai ku le ainga. Am faia. O le kofale. Ya. La kai le. Ai mea ko fia mangingo le. Dua pusa pisupo. Ya. O ngi ka mo se malam ke kusile wa. O se dima. Ah, fau malo. E mai ka wako lela ko folo sa belea. Ai kele se kala lo la fole. Lima se la kala. Ya, wa mai aku sama ko kala lengei vai ngolas. Ya. Ese kai onga fo aku leo lo ko ka mafkanga. Ya, wah, maka upu fala fon mako koko. Le fikalai Suailua. Le vanga so aku, so aku au folau lo sa. Sila foi oi. O le aua, balu kau kupu le so. Balkala lu ofsil fainga. O manga kua le lo loko, le safia finga nga kai fali. Ako ama fikilangi pupula. Pai mai ka. La kiki la koa wala fai moka. Wo se avala vanga morili o se ka konga ya sa fa pengale mai kau le so. O lau fa kupu ma lau fa kamari. Lea o sila mai moa ainga ia. Maka ka ngofo pe o moka i falaka. Lea o mai o nga anga iuka anga ikai. Mako vava aia markoko. Kalu fai Suailua. Bale pa ia le ngai ku o le kako ai. Pi o le popo alo mako o mai. Anga mangingo ale kaya o sola. Nga mako o mai e ku waku so mako ka wa. O wale ngai ku o le kako ai ngalanga finkaro kako kama. Pe kai o le so malau fa alo. O mga ku ale sa afia ke ngo kapsalaia. Pe mai nga mo o ale ke nge fia fai ko ngange se unga for ku ya anga kamarelang. Walu sunga ku ya anga kamarelang se fulu la ya ma se kama. Usunga se fulu nga usia vai ko ifanga. Foi va ese mkapumbanga ile lua le fui mongo ia. Foi va ese mfanga ua ka fau musinga, mar kama wa somua. Sau ka salaia va ko fai mon kwang fa mai le wa somua. Ka pusalaia. O ai nga mangaku. O ai nga mangaku la fa ke a somua le maunga le aso. Le mau lunga nga la fa lo. Le o mako mai kau le so. Wo male malie la ufainga ruenga. Ai sea. O lau keu ma lau faku. A ko ke memori aku le nga fa malo ma le fa fikai. Ka nga makap kapua ila. Ya o ya sa ku foi. A wa nge yaso ma le fa mo. Ben fa pela sa mako kala. Le nga wa le aso. Ka ko vele mga umi ngbe umi. Wa vevela fo le la. Fa pela sa mako fam kalanga. Wa mako kalia ma le nga fia le fa lo alo le. Suailua. Ki ka ko ngwe mele umang fai. Fa pela sa fam kalanga. Ola ko e fo ia ku le simangu la. Wa lava ma ko e mako. Il kas. La ko e fo ia ku le ele ko kele sa nga sam sa ku kalvo. La ko e fo ia ku ma limas ful pusaya ia. Fa ia lo fa so. Awalo wainga. Ya meso sunga fa fengainga. Oe nga lo fa mai awale so ma le sunga fongo. Main ka mai lumbo ia veli masupu sapela. Kay kau le 50 po sapa. 50. Sena yo ya ku.
Toi se povi alu wa langa ke le ulu sole. Wa. Wa ko pu sapa la yo. Suailua. Ke lei fala vela ver kai mo esa o kalo ko mal fu ele so. E for kar ko hunga ke lei fa vela pule. O le o ke mai lo falo alu. Lo kai mila. Wa ko. Saulo mala. Saulo tan. Suailua. Saulo. Suailua. O le a fo i lo sai fangua. Fo i male mali o lo loko. Iau ki unga mau whalaloga. A kakala le fili li ma ku wamar fua le so. Alo fangia le kua le ngai kua le kai. Le ki ngai a peka ma le fangau. Ma ua pele ma fanga o le ali. E mo yo lewa failangi le malanga Suailua por ko fai kai le vai. O lewa iai suli ma feoi. O si elo ka ko ai. O fakala Suailua. A war ka singo ai nga. Ai mai so su mai sunga fa fengai. I liu mai le ngai ku le mat. Ya mo se sunga fa vai fe au ka ma pensionga malo lo ia. Mo se ko fa ka kala wal ngo fa swafa fui mongo. Mo se malo so le ngai ku le ai. Ai le ngo foi lalo ia ka fa le so ngai. O ke manga ku a upu le ma venga. Ngai le punga. Ngo ka ma vai. Le mali ko mo pule ike. Kaulangi leo ele fai vol pesele o pesele o ke pefia pesele so ngai fa la va me lo ko fa me o pesi e wa fa fete e
Bro, okay.